Swrangsalo Greater Tipraland ni kokno pirna bagwi kaisa kotor bike rally khlaijakha 26 Asrambari constituency ni Jokna Kobra o. O salni bike rally o Jokna Kobra Tipra Motha habanokni simi chengwi Asrambari hati jora bike rally khlaijakha. Bike rally o phai manjakha YTF Khowai District Block President Hironmoy Debbarma. Naharmung tamno twi. Chini Asrambari constituency o chini bike rally ni mul message wngkha thansa ma tongnai, unity ma tongnai ebong thansa ni bisingtwi se chwng chini constitutional rights, statehood, all our demand central government ni thani chwng place khai mannai ebong central government chini thansa no nugwi se chini constitutional rights and the statehood ni demand abo fulfill khlai. And we want to give this message to the entire state, Tipra Motha, YTF, TWF, chini joto sengkrak, sengkrak jiksong, joto constituency o no omo hai khlai chwng thansani message rinani bagwi bike rally, car rally, mass gathering ni bisingtwi chini khorang no chwng ma tisanai. And this is just part of it. And I am sure after this bike rally, in other constituencies also, our warriors will follow the same process so that the message of Thansa and constitutional solution is a demand, it will go to the central government. And I am sure chini thansa no nugwi central government chini demand no fulfill ma khlai. This is that message. Thank you so much. Chwng nai oro tini tongo chini leaders rok, zonal chairman Bishu Debbarma, sub zonal chairman rok, chini block ni vice president, president, district ni, state ni chini bwrwi bodol ni leaders rok bo bike o kajak, tabuk chwng bike rally chengwi rinai. Bo bike rally oroni thangwi Tulasigok bwthaknai. Tulasigok o bwthak phuru borom gwnang EM Rabindra Debbarma 15 minute bike rally rokno sombodon khlainai. Bike rally ni gurutto, thansa ni gurutto no bo sanai. Tulasigok ni simi bike rally Kola Bagan twiklai thangnai, Champahoro bwthagwinai, aro chini borom gwnang MLA Ranjit Debbarma 15 minute boktobyo narwknai. Champahor ni borok ebong bike rally rokno swagat khai bo aro kok narwknai. Aboni ulo Champahor ni simi Phultoli twiklai Gopal Nogoro bike rally sogwinai. Bike rally no welcome khlainai chini borom gwnang EM Suhel Debbarma. Bini 10-15 minute koklam bo narwknai. Aboni ulo bike rally thangnai Bachaibari twiklai Poschim Lokhichhora eba Sumbar bazaro thangwi bwthagwinai. Bike rally khlainai chini sengkrak sengkrak jiksong borok lunch khlainai. Aboni ulo paithago mass gathering ebong chini bike rally ni warriors rok Behalabari o chini mass gathering tongnai. Abono chini final program wngnai, aro kok narwknai borom gwnang EM Ananta Debbarma, borom gwnang MLA Swapna Debbarma, ebong chini juda juda adong rok aro boktobyo narwgwi mass gathering ni program no chwng somapto khlainai. Ebong mo bike rally sudu bike rally ya, oro different curriculum bisingtwi borokno thansa khlainani motivational program bo hinwi chwng chongwi mano. Belai belai hambai. Bureau Report, Khumpui.